قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدكم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أيها الحاضرون والمستمعون, sadhâjâ jamaah majelis ta'lim, tor sadhâjâ hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngunjughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettebbhâ sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langkong-langkong bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ampon dâlem bâkto bitongan arè, korang dâri samènggu, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bhâkal ngadhebbhi bulân sè palèng molja, èngghi ka'dinto bulân Ramadan, sè lakar khusus èsadhiyâ'aghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ selaku ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karna ampon èdhuluwi duwâ' bulân sabellunna sè ka'dimma bulân Rejjeb, ka'dinto èsebbhut sebagai Syahrullah, bulânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân bulân sè ghi' bâdâ sa'at mangkèn èngghi ka'dinto bulân Sya'ban. Ka'dinto bulânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè bulân Ramadan ka'dinto khusus èsadhiyâ'aghi dâ' ka bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ selaku ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân kaangghuy ngadhebbhi ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ salaènna tettep ngèrèng menjaga kesehatan, kadhi ponapa kesehatanna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tidak akan jadi penghalang untuk melaksanakan ibadah è dâlem bulân Ramadan, langkong-langkong jhughân kasehadhân batinna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Kadhi ponapa sala sèttong carana kaangghuy masehat batin? Èngghi kalabân cara mabânnya' dzikir, mabânnya' tobat, mabânnya' maos istighfar, mabânnya' maos sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kalabân ka'dinto ibadahna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa terlaksana kalabân lancar. Sanajjân bâdâ'â gangguan, insyaallah gangguan-gangguan sè bhâkal bâdâ ta' dhâddhi penghalang sè rajâ. Moghâ-moghâ'â sadhâjâna kèngènga kalancaran tor jhughân kasamporna'an ngadhebbhi bulân Ramadan. Karna dhân kaulâ sakonè' acarèta'a tentang Ramadan ka'dinto. Sè Ramadan ka'dinto, ghânjhârânna amal ibadah sè èkalako bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto palèng sakonè'na èkalèyaghi 1000. Palèng sakonè'na ka'dinto. Cangkolang-cangkolangnga, asadhâka 1000 ropèya, ka'dinto langsung èghânjhâr. Dhika-dhiyâ asadhâka è lowarra bulân Ramadan sabânnya'na 1 juta. Dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sanajjân andi' pèssè 1 juta, ressana ta' laju èpasra sè èsadhâka'aghiyâ, sè èsabâ'â ka amal jariyah. Onèng-onèng bâdâ orèng ngampo amal è masjid, ngèrèng bapa' pengendara sè dâri tèmor, èso'ona kaikhlasanna kaangghuy aparèng amal jariyah. Sanajjân andi' pèssè 1 juta, ressana ta' laju ècabbhur pèssè 1 juta. Èman. Èman. Èsarè sè palèng kènè', èsarè sè ghi' mè' bâdâ sè kènè'an polè. Sellè. Nah, dhâddhi, nemmo sè palèng kènè', èontallaghi, aghulu, aghilèng. Karna 500-an sè èocol. Nah, èngghi. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Ghân, ka'dinto palèng sakonè'na, èkalèyaghi 1000 kalè. Ghi' ètambâi jaminan dâri ajunanna Allah, "Wallahu yudha'ifu liman yasha'." Ka'dinto ghi' bhâkal bisa-bisa ètambâi polè ghân ka'dimma kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto, insyaallah tergantung kadhi ponapa nilai keikhlasanna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Dhigghâl sanajjhân sè èsabâ' coma 10.000. Tapè ikhlassa, lerres-lerres ikhlas dâri dâlem atè sè saongghu-ongghuna. Cara parètongan akalla ka'dinto kan èkalè 1.000 dhâddhi ghânjhârânna 10 juta. Ghi' bisa-bisa ka'dinto dinilai, dilipatgandakan polè sesuai kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè èkalèyaghi 1.000, palèng sakonè'na. Nah, dhâddhi ka'dinto sepintas mengenai bulan Ramadan. Abâli polè dâ' ka masalah ollèna pangajiân dâri sè parpangghiyân sabellunna. Ka'dinto tettep è dâlem masalah tobhât. Nah, ka'dinto langkong-langkong ngadhebbhi bulan Ramadan ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng mabânnya' atobhât dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma è dâlem parpangghiyân sabellunna, è antarana orèng-orèng sè ngako jhâ' terro maso'a sowarghâ, tapè ta' ngalakonè, jhâ' sakènga'a ta' nebbhus dâ' ka karcissa sowarghâ, ka'dinto èangghep orèng sè lècèk. Saka'dinto jhughân, orèng sè terro tapangghiyâ bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapè ka'dinto pas ta' ngalakonè parkara sè dhâddhi syarat kaangghuy tapangghiyâna dâ' ka Rasulullah, ka'dinto jhughân bhâkal èangghep orèng sè lècèk. Saka'dinto jhughân orèng sè atobhât. Orèng sè atobhât tapè pagghun, ta' adhinggâl dâ' ka lalakon jhubâ'na, ta' adhinggâl dâ' ka parkara-parkara kabiyasa'an sè ta' èkaridhâi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajjhân kosènè'è lisanna, cangkolang-cangkolangnga, colo'na ros-terrosan atobhât, ka'dinto jhughân ghi' dianggap tidak bertaubat. Karena ponapa? Karena èngghi kajhubâ'ânna ta' èpacangkè', kajhubâ'ânna ta' èbuwâng dâri abâ'. Tapè ka'dinto ghi' lebbi bhâghus ètèmbhâng sè ta' atobhât sama sekali. "وليست التوبة للذين يعملون السيئات." Ka'dinto dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ta' bhâkal dinilai sebagai orèng sè atobhât. Artèna, ai, لا يقبل الله التوبة. Allah ta' nyapo, ponapa? Ta' narèma dâ' ka tobhâddhâ orèng sè kasebbhut. "للذين يعملون السيئات," dâ' ka orèng-orèng sè ya'maluna, ghi' ros-terrosan. Ka'dinto menggunakan fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ka'dinto jhâ' sakènga'a bisa sesuatu sè èkalako samangkèn, bisa jhughân sè bhâkal èkalako neng è bâkto sè bhâkal dâteng. Artèna pagghun, abâ'na atobhât, cangkolang-cangkolang ngacolo' atobhât. Tapè sementara perbuatanna abâ' ka'dinto tidak dihentikan è dâlem hal-hal sè ta' èkaridhâi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "مصرين عليها," artèna pèkkèranna ka'dinto cenderung otabâna condong kaangghuy ngalakonè dâ' ka parkara-parkara sè kajhubâ'ân ka'dinto. Sampè' nalèkana, "حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار." Sampè' saèngghâna nalèkana bhâkal dâpa' dâ' ka patè. Ai, وقع في سكرات الموت, artèna dâpa' dâ' ka sakaratul maut. فإن التوبة, karna sangghuna tobhâddhâ pas ka'dinto, تقبل بالعلامات. Ka'dinto bisa ghi' pagghun ètarèma tobhâddhâ, لأن فيها لا يعاين أهوال الآخرة. Ghi' bisa, sanajjhân ampon cangkolang-cangkolangnga ampon para' dâpa'a dâ' ka patè, tapè nyabâna ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Artèna, لا يعاين أهوال الآخرة. Ghi' ta' èpapaddhâng tempat-tempat sè ètempattagiyâ neng è akhèrat. Ka'dinto ghi' bisa ètarèma tobhâddhâ. Bilâ ampon nyabâ dâpa' dâ' ka gherrungan, pas tempat sè bhâkal ètempadi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ampon èpapaddhâng. Karna bilâ ampon cangkolang-cangkolangnga, bilâ ècabudhâ nyabâ ka'dinto, kennengngan sè bhâkal èkennengngè bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto èpapaddhâng sareng ajunanna Allah. Manabi ècap, moghâ-moghâ'â ka'dinto, ècap kaangghuy maso' sowarghâ, èpapaddhâng sowarghâ. Sabhâligghâ, na'udzubillah, pas ècap kaangghuy maso' naraka, èngghi èpapaddhâng narakana. Saèngghâna sanajjân ècabudhâ nyabâ ka'dinto sakè'na alebbiyân ètèmbhâng ècoccowè peddhâng 300 bigghi', dhâng-sakadhâng bânnya' orèng sè adhinggâlâ ka'dinto, adhinggâl dâlem kabâdâ'ân ngèsem, meninggal dalam keadaan tersenyum. Karena ponapa? Karena dâri cè' bhungana nangalè ngoladhi kennengngan sè èkennengngana. Dhâddhi, bânnè ta' èkarassa sakè', bânnè ta' sakè' orèng ècabut nyabâna ka'dinto, sanajjân ngèsem. Tapè ponapa? Jhâ' sakènga ampon èlompa' kabhunga'an. Nangalè kennengngan sè èkennengngana, neng-enneng è sowarghâ. Dhâddhi, sakè'na ècabut nyabâ ka'dinto, èngghi bânnè ta' èkarassa, sakèng ta' karèken. Ta' karèken ka'dinto pasang. Qala inni tubtul ana. Bilâ ampon pas èpapaddhâng, èpapaddhâng ampon narakana. Inni tubtul ana. Dhu, ya Allah, abdhina atobhâdhâ samangkèn, ya Allah. Tellat ampon ka'dinto. Inni tubtul ana, abdhina atobhâdhâ, ya Allah, min dzunubi, dâri dhusa-dhusana abdhina. Yakni la tuqbalut taubatu. Ka'dinto ta' bhâkal ètarèma tobhâddhâ. Li'annahu halatal ya'si, karna orèng sè kasebbhut bâdâ è dâlem bâkto panyesalan. Menyesal ampon, kasta ampon. Kasta. Polana ponapa? Ghi' odi' neng è dhunnya ka'dinto, sanajjân abâ'na parcajâ jhâ' è akhèrat ka'dinto bâdâ naraka. Neng è kobhur ka'dinto bâdâ sè èkoca' sèksa kobhur. Bhender, abâ'na lakar parcajâ, iman lakar ongghu, sakèng ghi' bângal melanggar terhadap parkara-parkara sè adhâtengngaghi sèksa kobhur. Bângal melanggar, melakukan parkara-parkara sè adhâtengngaghi sèksaan dâ' ka akhèrat. Abâ'na bânnè ta' parcajâ. Parcajâ ka'dinto. Sakèng ghi' pagghun terbiasa melakukan. Bilâ ampon tobhâddhâ ka'dinto dilakukan halatal ya'si, dâlem kabâdâ'ân panyesalan, dâlem kabâdâ'ân kakasta'an, dunal akhyari, bânnè sakèng polana abâ'na ka'dinto mèlè kaangghuy atobhât. Dhâddhi, tobhâddhâ ka'dinto sakèng polana ampon nasèp, bânnè sakèng abâ'na terro atobhâdhâ. Dhâddhi, kadhi ka'dinto disamakan walal ladzina yamutuna wa hum kuffar, padâ bhâi bân orèng-orèng sè ta' ètarèma tobhâddhâ. Alladzina yamutuna, èngghi ka'dinto dâlem golonganna orèng-orèng, yamutuna sè padâ matè, wa hum kuffar, dâlem kabâdâ'ân ingkar dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ ampon kadhi ka'dinto, "Ulaika a'tadna lahum adzaban alima." Dâ' ka orèng-orèng sè kasebbhut bhâkal èsadhiyâ'aghi adzaban aliman, sèksaan sè bângèt menyakitkan, sèksaan sè bângèt peddhi. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto masalah tobhâddhâ orèng. Dhikadhiyâ ka'dinto ècontowaghi, dhikadhiyâ tobhâddhâ Fir'aun. Dhikadhiyâ tobhâddhâ Fir'aun sè ampon tasellem. Tadâ' pilihan laèn. Tadâ' pilihan laèn ka'dinto. Tadâ' pilihan laèn dâ' ka orèng-orèng sè kasebbhut, èngghi kadhiyâ matèna Fir'aun sè matè tasellem ka'dinto. Sakèng polana ampon kapèpèt. Saèstona Fir'aun ka'dinto, ponapa nyamana, è dâlem atèna yakin, andi' kayakinan, andi' kaparcajâ'ân jâ' saongghuna Pangèran sè patot èsembhâ èngghi ka'dinto lakar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng karna abâ'na, ponapa nyamana, mengedepankan rasa gengsi, matèngghi rasa kasombonganna, sampè' abâ'na ka'dinto ngako sebagai Pangèran, ngako sebagai Tuhan, bân mènta sembhâ dâ' ka ra'yatta. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto. Qala inni tubtul ana, ka'dinto ta' bhâkal ètarèma polè tobhâddhâ ka'dinto. kama la yuqbalu imanuhum ba'dal ba'tsi au fil qabri. Padâna ta' ètarèmana tobhâddhâ otabâna imanna orèng-orèng sè ampon maso' dâ' ka alam kobhur. Bilâ ampon sadar jhâ' abâ'na matèya, buru imanna dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna, sanajjhân ghi' bâdâ neng è alam dhunnya ka'dinto, tao jhâ' solat sè lèma bâkto ka'dinto aropa'aghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng ta' kalabân odur, ta' kalabân bâdâ ponapa, pas ètingghâllaghi. Solat lèma bâktona ètingghâl, solat Jum'addhâ ètingghâl. Oh, dina kan satèya powasa'an. Dina sè penting la apowasa, dina tekka'a sèngko' ta' abhâjâng sè lèma bâkto kan la apowasa. Mon apowasa rèya lesso, sobung, sobung. Jhâ' sakènga'a sobung pèlèyan sè bisa dihindari, ka'dinto èngghi kodhu lakonè sadhâjâ. Kodhu lakonè sadhâjâ. Solat lèma bâkto èngghi kalako, powasa èngghi kalako. Karna ponapa? Karna ka'dinto sami-sami aropa'aghi kawâjibhân. Mon ètingghâl sala sèttongnga, èngghi ta' lengkap. Jhâ' sakènga'a ècontowaghi sebagai bangunan. As-shalatu imaduddin, solat ka'dinto cangghâna aghâma. Bangunan mon tadâ' cangghâna, èngghi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ aghâbây roma. Pas onèng-onèng laju ghuna bâto èjhijhir, tadâ' cangghâna bân peddhu. Èterassa ta' ècangghâi. Èngghi, mungkin mon ghuna dâlem urusan sabulân 2 bulân ghi' cekka'. Tapè mon pas sataon, bisa-bisa nongngep panèka anowanna. Saka'dinto jhughân aghâma. Mon ta' ècangghâi, dhâddhi ka'dinto jhughân. Powasa, angghep jhâ' sakènga'a ka'dinto bisa èkoca'aghi ghentèngnga ibadah. Roma mostè bhâghus sakalè, mon pas èpanganga è attas, ta' èberri'i ghentèng, bânnè pèra' katoro'. Bânnè pèra' bucor, ta' onèng napa nyamana ta' èngghi. Dhâddhi ka'dinto jhughân, pas sakennè sakalè romana. Pas tadâ' ghentèngnga. Wah, dina kan nyaman, sè penting la roma sogha'. Tekka'a tadâ' ghentèngnga èko. Nah, dhâddhi ka'dinto merupakan satu kesatuan, satu kelengkapan sè kodhu sami-sami bâdâ. Karna ka'dinto sami-sami fardhu. Nah, pas bâdâ polè orèng atanya, "Kadhi ponapa hokomma apowasa tapè ta' atarawi?" Apowasa tapè ta' atarawi. Ka'dinto polè. Bânnya' jawaban. Ponapa nyamana? Èmo' sè ajâwâbhâ. Sanajjhân saèstona sè ajâwâbhâ ghâmpang. Tapè èmo' kapèkkèran. Èmo' kapèkkèran. Kadhi ponapa polana lessona apowasa sè saarè pas lem-malem ta' atarawi? Èngghi ka'dinto ghi' lebbi bhâghus ètèmbhâng atarawi tapè ta' apowasa. Èngghi karna ponapa? Powasa ka'dinto wajib, tarawih ka'dinto sunnah. Jhâ' sampè' kasunnatan ka'dinto jhâ' sampè' mengalahkan terhadap sè wajib. Misalnya, ngalakonana solat asar. Sè asolat asar bhâi ampon mèpèt, ghi' ngalakonana asolat qobliyah asar ghâllu. Nah, ampon. Bânnè ollè ghânjhârân, mala ka'dinto ollè dhusa. Intina, èngghi sami-sami kalako, tinggal. Ta' kowat langsung mamarè cel-kocel. Cel-kocel, èngghi mon entar berjamaah ka langghâr, berjamaah ka masjid, cel-ngocel, mè' korang anu. Tinggal mon terro cel-ngocella, pon asolat è compo'na bâng-sèbâng. Nah, cel-kocel kala' ghânta duwâ', kala' ghânta tello'. Akhèrra lastarè jhughân. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Nah, abâli polè dâ' ka masalah tobat. Tobat ka'dinto bhâkal ètarèma sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala sabellunna nyabâ dâpa' dâ' ka gherrungan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi è dâlem hadisèpon, "Innallaha yaqbalut taubata minal abdi ma lam yugharghir." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala narèma tobaddhâ kabulâ, ma lam yugharghir, sabellunna nyabâ dâpa' dâ' ka gherrungan. Bâdâ hadis laèn ka'dinto para' padâ'â jhughân. Èngghi saèstona mungkin hadis sèttong, sakèng periwayatan yang berbeda sè mèrengngaghi bânnya', dhâddhi dâpa'na jhughân bhidhâ, tapè èssèna samè. "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala narèma tobhâddhâ ka bulâna, ma lam yugharghir, sabellunna nyabâ dâpa' dâ' kagerrungan. Ka'dinto èterrangngaghi è dâlem kètab Mashabih, wal ghargharatu, sè èkoca' nyabâ dâpa' dâ' kagerrungan, taraddudur ruhi fil halqi, èngghi ka'dinto nyorot nyanderra nyabâ. Taraddud ka'dinto jhâ' sakènga orèng ngen-bângen, mon ècontowaghi ka orèng, ngen-bângenen. Engko' apa mangkadhâ ka pasar apa enjâ'? Engko' entara ka sabâ satèya apa enjâ'? Ngen-bângenen kadhi ka'dinto. Nyabâ èngghi kadhi ka'dinto jhughân. Taradduddur ruh. Nyorot nyanderra nyabâ neng è gerrungan. Kalowara, kalowara dâpa' ka cola'na, nyorot polè ka dâlem. Ka'dinto pas èpapaddhâng. Pas è tempona kadhi ka'dinto pas buru atobhâdhâ. Ampon. Sobung polè ampon bâktona atobhât. Pas ampon èpapaddhâng. Naraka jahannam, naudzubillah, pas temmo èpapaddhâng, naudzubillah. Dhâddhi, ampon, tako' kaadâ'. Tako' kaadâ' ka'dinto sè pas, ponapa nyamana? Sè pas matèya, tako', pas buru atobhâdhâ polana tako'. Tobhâdhâ ka'dinto, tobhât sakèng karna kapèpèt, bânnè sakèng karna abâ'na terro atobhâdhâ. Dhika-dhiyâ imanna Fir'aun è bâktona tasellem, buru ngoca', "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun," ca'na sè Fir'aun. "Kaulâ panèka parcajâ samangkèn dâ' ka Pangèranna Nabbhi Musa bân Pangèranna Nabbhi Harun." Ampon, ampon kosè lep-tasellep gerrunganna ècapo' cèccè'è tasè'. Ka'dinto ampon jhughân, ponapa nyamana, ta' ètarèma sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajjân sebagian pendapat, sebagian ka'dinto èngghi, bânnè ngoca'a pendapat sè kowat, bhunten, ka'dinto sebagian pendapat dan pendapat itu lemah. Bâdâ sè ngoca'aghi, Fir'aun ka'dinto matèna matè bhâghus. Karna ponapa? Karna menyatakan keimananna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng, ka'dinto Allah sè lebbi ngaghâli. Allah sè lebbi ngaghâli. Ponapa ka'dinto Fir'aun lakar ongghu-ongghu matè bhâghus, ponapa matè jhubâ', ka'dinto Allah sè lebbi ngaghâli. Dhika-dhiyâ bâdâ pangakowanna Iblis. Nah, Iblis. Dan kaulâ segghut mon polana acarèta ka'dinto. Iblis ka'dinto, aponapa ma' pas ta' endâ' asojud dâ' ka Nabbhi Adam? Alasanna Iblis maso' akal. Mon èkèr-pèkkèr, èngghi lakar maso' akal, katon bhender, katon bhender. Abdhina kan ta' endâ' asojud dâ' ka Nabbhi Adam, ya Allah, karna abdhina terro manyèttonga sojud dâ' ka ajunan, ca'na sè Iblis. Èkèr-pèkkèr maso' akal. Tapè ka'dinto jhâ' bânnè masalah akal polè, tapè masalah kaimanan sè bâdâ è dâlem atè. Tinggal tekka'a kosènè'è, ngèdingngaghi pendapat kadhi ponapa, kadhi ponapa, kadhi ponapa. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lebbi ngaghâli. Ka'dinto bâdâ bukuna lambâ' ka'dinto. Berjudul Sepenggal Kejujuran Iblis. Sepenggal Kejujuran Iblis. Iblis ka'dinto, adhu, ampon. È tempona ampon ingkar dâ' ka ajunanna Allah. Bâdâ pan-saponapan kalè kejujuranna. Sakèng dalam tanda kutip ka'dinto. Dalam tanda kutip. Ta' kennèng laju parcajâ bahwa ka'dinto aropa'aghi kajujuranna ongghu. Pangakowanna Iblis kadhi ka'dinto. Dhâddhi, jhâ' laju nè'è ghâmpang parcajâ. Karna ponapa? Karna Iblis ka'dinto lakar pènter kal-ngakalè. Èngghi karna lakar Iblis ka'dinto makhluk sè palèng pènter lambâ'. Ghi' ta' ingkar dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Iblis ka'dinto aropa'aghi ghuruna para malaèkat. Saèngghâna nalèkana Iblis ta' endâ' asojud dâ' ka Nabbhi Adam, pas èlaknat sareng ajunanna Allah, para malaèkat ka'dinto bânnya' sè molar. "Adhu, tang ghuru èbâsto, tang ghuru èlaknat mon Allah gara-gara menyimpan kesombongan di dalam dirinya." Nah, dhâddhi kasombongan ka'dinto manabi èangghuy mon manossa, ka'dinto akan menjadi penghalang maso'na dâ' ka sowarghâ. "La yadkhulul jannata," dhâbuna Rasulullah. "La yadkhulul jannata," ta' bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ, "man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin." Orèng sè andi' rassa sombong è dâlem atèna, sanajjân mithqalu dzarrah, sanajjân coma sabighina gandum. Bâdâ sè ajellassaghi sa'arbessa teppong. Dhusa ponapa kènè'na sombong ka'dinto? Dhusa ponapa kènè'na kasombongan sè coma saarbessa teppong? Dhusa ponapa rajâna kasombongan sè coma padâna bherrâs sabutèr? Mon ètong parètongnga mala, adhu, acora' arajâ'ân sombongnga abâ' ka'dinto rè-saarèna, wat maghâwat, ghâ' maghâghâ', tor samacemma. Adhu, naudzubillah. Padahal abâ' ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ diciptakan sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa khuliqal insanu dha'ifa." Diciptakan sebagai makhluk yang lemah. Lemah, sadhâjâ manossa ka'dinto lemah. Sakèng aponapa ma' pas bânnya' sè andi' kakowadhân, bânnya' sè andi' kamampuan, bânnya' sè andi' kecerdasan. Ka'dinto bânnè kacerdasanna dhibi', tapè aropa'aghi kacerdasan sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èkasokanè kacerdasanna ka'dinto kaangghuy cekka', bân èkasokanè kamampuanna ka'dinto kaangghuy cekka', bân èkasokanè kaèlmowanna ka'dinto kaangghuy èpacekka', ka'dinto sadhâjâna dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' apangrasa ka'dinto aropa'aghi hasil usahana dhibi', punten. Bhendher, abâ' secara zahir lakar betul-betul berusaha, abâ' terro pènterra, asakola, terros mondhuk, terros akuliah, terros samacemma. Ka'dinto usaha. Abâ' terro soghiyâ, èngghi. Ponapa nyamana alako, molaè dhâri alako tanè sampè' adhâghâng, sampè' mokka' toko èkessannaghi. Ka'dinto usaha. Bân cara parètongan zahir, ka'dinto merupakan usaha yang nampak. Abâ' terro dhâddhiyâ orang yang berkualitas, misalnya dhâddhi guru, dhâddhi pejabat, dhâddhi pemimpin misalnya. Nah, ka'dinto mungkin secara parètongan akal bisa èjhâlânè. Sakèng ka'dinto, sadhâjâna aropa'aghi paparèng, sadhâjâna aropa'aghi karunia dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dinto jhâ' sampè' adhâddhiyâghi sifat sombong è dhâlem atè. Sifat sombong ka'dinto kadhi ponapa? Ghân abâ' ka'dinto apangrasa alebbiyân bân orèng laèn. Ka'dinto ampon aropa'aghi bâgiyân dhâri kasombongan. Ghân ka'dimma kènè'na mon ghun saarbessa teppong? Ghân ka'dimma kènè'na mon ghun sabutèrra ghândhum, sabutèrra bherrâs, sabutèr? Kasombongan kadhi ponapa? Kan kènè' ka'dinto cara parètongan akal. Tapè ka'dinto bisa menjadi penghalang maso'na dâ' ka sowarghâ. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Dhâddhi, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tettep atobhât, aparnyo'onan dâ' ka ajunanna Allah, nyo'on sapora dâ' ka ajunanna Allah dhâri cem-macemma dhusa. Karna dhusa ka'dinto bâdâ dhusa sè èkapangrasa, bâdâ dhusa sè ta' èkapangrasa. Bâdâ dhusa sè èsangajâ, bâdâ dhusa sè ta' èsangajâ. Sadhâjâna pènta saporana dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Mungkin cokop sakonè' bisaos pamator. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhiyâ kamanfaatan sè rajâ. Moghâ bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Sadhâjâ sè lerres ka'dinto mornè dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sadhâjâ sè kalèro ka'dinto mornè dhâri kabudhuwânna bhâdhân kaulâ dhibi'. Moghâ-moghâ sadhâjâna èsapora'a sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.